kali ade, satu kali susah. Lihat ada yang nempel di hidung. Oh, mam. Apa masuknya? Pakai sendok coba Raya. Nggak enak, susah enakan pakai tangan katanya nikmat. Belajar pakai sendok tangannya. Ya, pegang sendok yang good boy. Nggak pakai tangan kiri. Nggak pakai tangan kiri. Yang kanan aja, yang kanan. Nggak sabar. Masus katanya. Apa? Malah. Adik aja yang mam. Yang ini coba belajar yang ini. Belajar yang ini. Kepalanya nggak usah ikut masuk. Up. Kakinya dilemesin. Kocok. Tahan ya, tangannya ya, nahan ya. Lagi. Iya, nanti ada bisa ngegelantung di sini. Iya. 1. Itu 2. Oke, iya, aku coba. Oke, balik lagi. 1. Ikutin. 2. Oh, belum 3, 2 dulu dong. Baru ti.